nupi teng hi dan a hong tu zel in a ka fundraise uh pen mate, kha 6 sunga 40,000. Hih pen US sung bek ahi maw, tua hong kigen pen maw. Australia, Singapore, Kawlgam, Malaysia tawh i leh, 60,000 kim bang mate. A ki fundraise zo hi na, ko le ko zong nasia kisa mahmah ung, tua zanga a ding zong kilamen kei ung maw. Tua hi na, hih Zomi Women Power thu khat vei hong gen kik leuleu leng. Hih Zomi Women Power Messenger group pana a kipan neknek hi na ko pen maw. Tua hi na tua tenga hong lut nuam, Zomi pom thei ing, Zomite nasepna kihel nuam ing a ci khempeuh, papite na zite uh nong lutsak lo bule, hih tenga nong muh teng maw, kuakua hong contact un la, na zite a Facebook uh hong add sak le ta ko add ding. Tua group sungah pen i Zogam ah tua teng om ei, tua teng sep ding om ei, koi cia ma pangkhawm ding hi a cia kikum liailiai maw, kikum liailiai in a, a kisem toto. Tua kicianga tua pen member fee cih dan om vet lo in a, a ut tengin, a pia zo tengin, nasep nei tengin 10, 20 a kidonga ka piak uh pen kha khat cianga 1000 kim bang kingah maw, ko member fee teng. Tua teng pen dena kong gen dana, no teng theih dinga zong ka deih khol loh, na munte zong ka zat khong zong om, ai kei le cinat vehna khong ai zong mate, a tuamtuama zong na tampi tak kisem hi. Tua hanga ko septe pen na hoih sep hi maw, na khaici hoih a kituh hi na mate. Hong kihel un ci zong hih teng pana hong gen nuam ing. Zomi Women Power Messenger group a nong lut ding uh ciang bangmah requirement om lo a, Zomi pom thei na hih nak leh na vek un a hong ki welcome hi ci zong gen phapha nuam ing maw. Tua hi na tuni pen report teng bel man zauzau ta ven maw. Tua hi na, President pi gensak phot ding maw, ai kei le fundraising lam a pai ding maw, tun bel ei thu thu hi ta maw. I zang nop pen teng pai ziahziah khin ei ciang a bang ci ding. Hi mah ei, tua i report nading lakah i sepna tam lo liangin a khat veivei ciang zong um zong um zo lo mate, dena guitar khat hong kilak kiau hi na mate, media ten guitar zong a kileisak khin hi ci maw, tangvalte a ding. Hi na, nasep pen tampi tak kisem khin kha 6 sunga, hi na tuni tawm khat hong gen phot leng Hau Niang in a, tua le Women Power a i kipatkhiat dan bang dan hi peuhmah le fundraising ding a kipankhia maw hong ci. Hi peuhmah kei ei, a tung in a hi dan a a kipan speak out ding pan a kipan masa mate in a, no teng nong thapiakna uh le Pasian hong ompihna hang a dena hong kipulak ziahziah teng kha 6 sung, kha 6 zong him hi lo lai mate, kha 5 sung bang a hizah i sepkhiatna teng pen a nungta Pasian hong makaihna le no teng hang a hih teng a kise a semkhia zo hi hang ci mate, hong pulak nuam ing. Bang hang a kipankhia i hiam cih le i gual lawmlawm ciangin a Zomi Women Power a kipatkhiatna a hang taktak CNF te i gam ah hong lut hi na, gual lel in a min lah ko cih taka hong ko e, zun ko e, ko a hong ko ciang a kikham pian lo mahmah hi ciangin mate, tua pan bang hang a kilal a hiam cih question hong om. Tua khit teh i hih lohna lawmlawm a hong kisiat ciangin i gensa mah in mah bangin a Pyusawhti te bawm ah cih dan khawng mate, a tuamtuam in hong kiko ciang kikhan zo lo in a, hih pen hi kei deuh deuh cin a, tua pan a kingaihsun in a, ei numei teng kipawlkhawm ni a cin, hih dan a kipawlkhawm bek tham lo in a, i kipawl ciangin a bangci danin kalsuan leng hoih tam cih khat kingaihsun mate. Khat peuhpeuh a nunga a tawh semkhawm leng a hoih tam aw cih khawng ka ngaihsutsut uh ciangin a, ei zong bangmah zong hi ngei nai lo, va pai in a mi khat peuhpeuh i va buaisak sangin ei le ei nuamtakin a lam pai thei nai lo khat mi panga va bel leng ei i va belhna peuhpeuh mate, a nawngkaisak suak ding ei ciang ei khe le ei khe in dingtang phot ni in, tua khit ciangin a i gamtat ding dan khat hong kithei ding hi cin a independent taka a na ding hi ung mate. Tua khit ciangin a ko ka hih theih penpen uh i gam sungah bang hiam cih leh, i bek a thala i gam i kep zawh ding pen ka lunggulh penpen uh ahi mah bangin a, tua khit teh tua zong a sau dei lo in a Zomi khawmpi hong tun ciangin a i gam sungah khat veivei ciangin a politic lamah nam khat a i luan theih nading mun nih mun thum ah om lo in mun khat ah tui bangin i kigawm theih nading cin Zomi u innkuanten a tha hong la in a ma hong pang un a amau ZDF hong kiphuankhia in mate, hih ZDF sungah nupite in a pan, hih Zomi khawmpi ah zong party tuamtuam panin a muhna tuamtuam panin sudong tuamtuam panin a a kikaihkhop theih nadingin a mi a kim theih nadingin a, ko nakpi takin a na pan na la in a, tua sungah political forum sungah mi a kim theithei pen dingin ah ZPCC te hi ta leh, We Love Zomi te hi ta leh mate, tua sungah amau teng hoihtakin ah kimu thei uh hi mate, hoihtakin ah kimu thei in tua khit ciang ZDF hong piangkhia. ZDF hong piankhiat khit ciangin ah, no nupite bek om ken la, hih tengah Zomi khempeuh i kigawm nading ahi teh no hong pau en un ci-in ah, kei le U Cinpi ZDF ten hong koihto ahih manin ah ko ZDF te tawh na ka sepkhopna uh tua hang ahi hi. Hih pen bang hiam cih leh numeite bek tangdim cih om thei lo ding ka hih manun ah Zomi innkuan in ah Zomi movement support a mate, Zomite om kei le hang Zomi innkuan om lo ding hi. Tua ahih manin ah Zomi innkuan in ah Zomi khempeuh lawng khat a i luan theih nading deihna tawh ZDF hong pankhia ahih leh ei zong bang hang amau tawh kihel thei lo ding i hiam ci-in ah nasia takin zong ZDF a pan la hi ung. Tua bangin ka panlakna sung pan un ah hong gen to lai leng in ah ko pen a masa in fundraising ding zong hi tuan lo mate, i gam sungah i tangvalte, i nungakte kisapna bangteng om ding hiam cin ko zong kan pah mate, bang hanga ei hih banga guallel zezen, bang kisam a hiam, bang tak a hiam kong huh theih ding uh cihna tawh, makaite kiang khawngah genin bang hiam kong huh theih ding uh ci, a masa cycle project ngate, cycle ngate mate, tua danin a khat khit khat nungakte kitangsapte a tuamtuamte zong leisakin a hun zui-in makaite hong ngiatna tawh kituakin a ka hih uh cianga, hih pen ei le ei sangin ah ci-in ah makaite na, headquarter te na, hih danin ah Zomi supporter khempeuh a kigawm theih nadingin ah i guallel cianga mi khempeuh kiso kim vingveng hi ven maw? Mun khempeuh a supporter teng khempeuh in ah a kigawm theih nadingah ZDCI kiphuan khin hi, ZDCI ah kizom un a cih ciangin aw hi mah ei ci-in ah ko zong sum ka khak nak uh leh ZDCI ah kizom in ah, tua khit ciangin ah ZDCI in ah tua ka i piakkhiat sa khempeuh cycle te hi ta leh mate, hua a vekin ah ZDCI makai tengin ah hong letkhan hi. I muh mah bangin mate, tampi gen kul lo hi. Amaute pen Zogamte, Zogam ah ZDCI makaite hi a, amaute khut sungah nuamtakin ah ki-ap hi. In ah tua ahih manin ko i nasep zia le ka kalsuanna uh kong pulak bua, telkhialh ding le etkhialh nading bangmah om lo hi mate. In ah Women Power kong dinkhiatna uh le ZDF tawh na ka sepkhopna uh le ZDCI tawh na ka sepna uh hih teng kiciantakin ah mipi tungah hong pulak ka hi a. Tua khit ciangin ah Zogam i cih koi hiam, i Zogam koi teng hiam cih nungin Doctor Kenton in zong a gen a mate. Aman zong Zomite omna khempeuh Zogam hi ci maw, kaite ko zong Zomite omna khempeuh Zogam sungah i zat ding mate, mawtaw i Zo khankhual Zogam sungah om hi, lunghimawh huai het lo hi mate. A vekin a tisei in na gen kul lo a, i muh theih taktak a om hi mate. A zangte zong kuamah dang hi tuan het lo ahih manin ah, min hong telkhialh le zong ko a omna mun theih ung a, ZDCI makaite zong om a, lunghimawhna khat peuhpeuh i neih leh a phualpite na dong un mate, headquarter na dong un, cabinet te na dong un ci mate. In ah ko lam panin bangmah kisuanna khat zong nei lo hi ung. Tua khit ciangin ah nupite ka kipat uh ciangin zong kuamah makaite lakkhiat nopna sangin i gam le i lei a dingin ah koici bangin pangkhawm ding i hiam cih ngaihsutna le ngimna hoih pente tawh a kipan ka hih mah bangun tuate tungtawnin ah Pasian in thupha hong pia in hih zahna a kisemkhia zo mate. Tua pen ko hatna hi lo in ah kote i mai-ah a pai Pasian vangliatna in ah note hong lawh ciangin hih zah ciang i gam sungah na a kisem khin ahih manin ah, hih ciang hong tonpih Pasian min mah ka phat tangtang uh hi mate. Gualzawhna khempeuh zong Pasian a hi. In ah i mailam i Zomite maban bangci ding, bangci kalsuan dingte sangin Pasian in ah, hih i galte khempeuh panin ah hong hotkhiat nading ko thungetna le i tangvalte, i nungakte a dam nading deihsakna lianpi kong pia uh hi. Bek tham lo in ah ZWP min tawh na hoih tampi kisepna lakah pi le pute ading i nasepkhiatnate zong en pak ni ci leng a vekin ngah nai lo ding maw? Bang hiam cih leh khat veivei ciang contact haksatna munten a vekin ngah kha lo ding. Tua lai mun sanah i dena zong lai-at pi nun hong gen in ah ko bek tha tawh kipang kingah lo. I gam i suahtak nadingin ah, i gam i lei i kepbit zawh nadingin ah khat bek tha tawh kingah het lo hi mate. Bang hangin semkhawm pangkhawm lo ding i hiam? I pankhop loh a phamawh hi. Kipawlna khat bek in ah zawhzawh ding hi lo a, i kipawlna neih sunsun innkuan sungah zong pa pen in kei thu bek ci le kingah lo a mate. I pumpi body dan mah in ah i vek a i gam a ding i pan theihna tek a i pan ding ahih dan. ko Women Power in ah sum kaikhawm, ka member teng pan a sum kikaikhawm kei in ah pi le pute ka dawh ding ci. Hih lai mun san ah ko bek in ah sem thei lo ka hih man un ah India a om Zomi Mother Association ten hong huh cih dan khawng mate. I vekin a pankhop ciangin kuamah kideidan lo Zomi khempeuh i pankhop theihna, mit a muh theihna mate, ko tungtawnin hong kilangkhia hi. Zomite pen khat veivei ciang i theih loh ciangin mate, a kitawngtawng, a kiselsel danin hong kingaihsun kha hi. Ahi hangin ah i kipawlna, i sepkhopnate mun khat ah na luangkhawm ngeingei hi. Zomi nupite in ah ka nasepnate i tangvalten zang kha a, a dangte in ah zong a nasepna i tangvalte in a zat khak leh tua pen i nasepna pen mun khat ah hong kigawmna a kilang ahih manin ah khat veivei ciangin ah mipite lungkiat nading thu tuamtuam a gen hangin i nasepna khat ah, mun khat ah a luan theih ding zong thupi sa ing. Paul in ah bang na ci hiam cih leh, pawlkhat in ah kei hong dem nopna tawh na sem a, pawlkhat in ah hong langbawl nopna tawh na sem. Bangbang ahi ta in, bangbang in a kigen ta zongin Pasian min, Jesu min a thanna ding ahih leh ka lungkim a cih mah bang, ko nupite ka hih uh leh i gambitna ding ahih leh mate, kuakuan bangbang in a piakhia zongin mate, ka lung uh a kim hi cih maw. A dihkah pen i gam, i galte mai-ah hong surrender pih lo ding mi a ut hi ung mate. In ah siphanat, Kawlte in ah siphanat auh ma du ma thauh nai da taw lai hi na ci mate. Ei siphanat auh a du thauh ding zong i ut loh banah, tanphanat tawh a kibang CNF te khedap nuai-ah zong du thauh dingin ki ut tuan lo ahih manin ah, hih bangin ah i galte mai-ah hong ki-surrender loh pih ding mate, makai muanhuaite Pasian in hong piak nadingin ah thungetna phawk ni. Bang hiam cih leh, i galte nuai-ah, i galte mai-ah khukdin nuamin i hi kei a mate, i galte tungah gualzawhna hong ngahpih zo ding makai muanhuaite a dingin ah thu ngetsak ni. Bang hiam cih leh, khat veivei ciangin ah i galte tawh i va kipawl simsim hiam? Ka cihnopna ah, nungin ah Ciau ah PDF te mate, Zoland te mi thum CNF ten hong vuaksak hi mate. Bang hangin ah ko i ngaihsutna leh Zomi na hih nak leh, Zomi na hih leh hong nai, hong lainat un, hong it ung. I galten hong vuaksak ahih leh bang hangin ah, hih hangin ah i lungkim lohna pulak ngam lo ding i hi hiam? CNF ten hong thahsak ahih leh makai khat na hihna tawh na mite thah a thuaknate, na galte, i galte kiangah bang hangin ah phula ngam lo ding i hi hiam? I makaite, na makaite aw, kuakua hi hong ci tuan keng, makaite aw, i na mi na sa, na nu hong zuite uh hong khual ngaungau un, nong khual ngaungauna hangun mite in ah mate, ei Zomite hong simmawh lo ding hi. Nong khual ngaungau kei uh leh maw, i galte ei hong neh semsem, hong neh semsem ahih manin kua makai, kua makai ci kei ning mate. Zomi makai na hih nak leh, a kuakua na hi ta zong, Zoland te ahi ta zong, ZRA te ahi ta zongin ah, na ta, na nung hong zuite uh hong khual unla, i kipumkhat theih nading hong vaihawm unla, i galte khut sungah nong ap loh ding uh hong thum ung. Bang hiam cih leh, hih bangin kong gen ngaungau uh pen, hih bang gal kidonate ah, hih bang tuahsiatnate ah, ko nupite a ding ka pasalte uh hi a, ka tate uh ahih manin ah khasia mahmah hi ung mate. Ka tate vua ding, ka minam vua ding, kua hiam makai hoih tak hong dingkhia ding, kua hiam kote a dingin hong genkhia ding, pasal hoih makai hoihte pen kote in a na lamen dente hi ung ci. Tua teng hong gen ni ngei, den ciangin ah behlap nop khawng om leh zong hong behlap to zelzel ni ngei, lungdam ei. Lulun beh a lungsim sungah a puak tam lua i cia maw, zak nop mahmah e. Tente zong gen ding tampi om lai in cin mate. A gen kitel mahmah mate, tun fake account te pawlkhat in ci mawkmawk ahi ve. Hih Zomi Women Power fundraising tawh dollar 50,000 biakinn a pia ci mawkmawk e. Ahi thei ngiat lo. Keimah hih Zomi Women Power i bank account mah keimah a en vet lo. Ken en nuam ing zong request zong en man lo lo ding ka hi cia maw. Tua in ah kei kiang hong kipiate hi leh ken ka group ah, OB group ah, a lianlian tua hong kipia khat veivei ciang i mangngilh zong om thei mah e. Tua ciangah U Cin Pite pawl hi amau sayin sidin ah hong remind zel, tua ciangah a lomlom a ken khak zel cih dan e. Tua in ah kei lam pan a ahi zong mate, hih tengah a tu sum kem U Cin Pi ahi zong, Lulun ahi zong, hih Zomi Women Power sum nong piak uh tawh ko coffee hai khat zong a dawn ngeite hi lo maw. Ko angsung ding pek khat zong ko a zangte hi lo cih pen, hih tengah sum hong khia dingte ahi zong, hong khia sin khinsate ahi zong maw, na lungnop nangin ah tua zong ko khatvei confirmation hong pia nuam ung. Khat veivei ciang fake account ten zong tua dan khawng ngat ciang i lung bel nuam lo e, tuang bel a thu thei khat, khuak nei khat hi leh bel kuaman bel um sam ken cin maw. Tua amau pen Zuau phuak pen siam lo liang inah zuau phuak gawp e, a ut teng uh at mang e. Zomi makaite ZDF pana sum teng tawh inn lei a cih tawh bang tawh a hi thei ngei lo. Hih bank account te khawng pen mi khat mi nih bekin a len hi lo mate. I veka ban president ten en thei, tua kiciang sumkem ten sit, assistant om daudau inah maw. Hih Zomi kipawlna sum te khawng pen a makaite zong khat le nih in tawh na a mawk nek theih ding bel kei bangin a mu vet lo kai ve. Ka lawmpa zong ZDF a president hi maw. Aman tua ZDF ban account pen aman zat khuan om lo e, zang thei lo. Tua dan mah a hih Zomi Women Power i sumte zong kua mahmah in khoih thei lo khat kia bekin maw. Tua na India sum khak ding i hih leh zong lungkim takin a OB ah hong kikum a, a Lulun in a tamzaw tua ci tua ci leh hoih diam hong ci ciang, okay, nang hoihsak bang hi ei ci ko ka thuk i mut ciang bek a aman a khak hi a. Tua ban mah a mate, dena Lulun in a gen nana cycle te hi ta leh, motor te hi leh, a headquarter pi a ki-ap khin nungsang fake account te ahi lo mate, ei le ei bang hanga kigengen lai ding hiam? Ei bang tua nana kigen khong ka zak ciang ka lungkia mang e, ka lungkia ci ciang pau zong pau nuam lo, ei le ei te pen ken thuak zo lo. Fake account ten bangza bangza hong gen zong ken a kin khol lo ina ka ut le hang kik ina, tua pen ka lungsim pen relax ziau e. Amau a pen man lo lo le lai cia maw, kuaman la um lo lel de cianga. Tua ei le ei i kigen cianga i kidawn kik dinga la hi lo mate, ei le ei pen, ei sung le ei sung pen a Zomi support ciatciat bang hangin a kigen siasia ding, kikoko lai ding hiam? Tua motor te pen, cycle te pen koima tung lo a mate, a headquarter te nia da a ki-ap ahi khit nungsang mate, tuate pawl pen a mipite a lungngap dingin a, tua dana ki-at nawn kei ni, gen nawn kei ni ci zong hih teng panin a ko zong thum bawl nuam ung ei maw. Bang hang ci leh mipite pawlkhat ten news a delh zo lo ten pen a lung khong am gawp thei e aw. A kui ci dana le ci khong a mate, mipite lungkhamsak kei ni. Ahi sitset mah a sayin titi ciacia a ko page ah kong post zel a, ka piaknate uh zong mate, video te kong lak zel vua mate, tuate i muh khit nungsang in ah khat le khat a bang a mite muhkhial dingin a kigengen kei ni. Lai tawh ahi zong, live ahi zong kikoko kei ni ci zong hih teng panin ah hong thum bawl nuam ing.